Tóile ziníc ín todonto gorí baade cúru óite céc foijjonto gurat foóñsibo. Tóu no buzé tolla honó kidnepkari ziínoré onorá foór, ziínor gura foijjonto foóñsibolla onoráttuno sorkaroré sohozugita gorá foribó, manúic ínoré dóri cíkar ukti. Hotá no buzó, cíkar gorai baade ziníc ín hára gorér, hottú gorér, hon hon dhahañt eçe eçe asé, hon hon sur dhahañt ól eçe zorito asé, ziníc ín biyagín aste aste aizibói. Te yá ze duwá uggúa dóro dóri faijjé, faijjé de ín ehón sorkare ene eri no dibo, ítara rimandot nibo. Rimandot loi zaiyóre eçe ziníc ín cíkar ukti goraibó, tar fúañre hon hon asé. Abar únolla abar alada ekkán keis óibo, ítarar fúañre hon hon asé. Te ín onorá tension goron dorhar no, hoito samoyik sur dhahañt uçé uçíle hótom ói zaibo. Hotá no buzíle, bout sur dhahañt onorá deikkó, zindigit uiththíl, kintu honikiyó tái no fare, ódode gúri gari, óile maincór átot mair hái mori zagói, noóile sorkaror átot dóra há. Hotá buijjó? Te ér foriyó ekkán bazar gua fiça ekkán asé toó. Onorá zodi éilla honikiyó lot faiyé de óile bazar gua fiça uggúa asé. Te bazar gua fiça íba dile ek tin te hótom óibo. Hotá no buzó? Ar ekkán óiye de sorkarore zeto gosá diba, sorkare ziníc ín ítara rimand timand diyóre tamam mottor hóbor biyagín bair gorí felaibo. Bair gorí baade tarfore tóiyori ítarare ainor andare aniyóre ziyel diya forok, ziyán gorá forok, yían íbabe goríbo. Tobe onorá ki át theng ebbare gusaiyóre boi táiba na? Gono fatol hoggúa no diba na, endilla ziín kidnepkari asé ín dóri faille? Zeén bábi diba de zindigi tar no goré, mane beséñsi felon. Dak no fangori séñsi, zannan ta fangori sorkaror gosá di felon. Ér fore dip sikitsa mikitsa gorí ítara ebar rimandot timandot di zeén gorí hotá bair gorá fore gorí goruk goi. Rimand tuáñra foila cúrut age dóri di no fele, age hotá cíkar goráiyo. Hotá buijjó? Toi kidnepkari yún toi uzu óibo de. Noóte guri guri nabalek masum bacca kene kidnep gore salar. Manúic kene illa háraf. Ar kidnep óba goribo kiyólla? Suri dhahañti kiyólla goribo? Hás ham asé toó no decót. Decót to ehón obab nai, alhamdulillah. Ze hono ham gori fare. Tori torharir bebsa asé, mas gustor bebsa asé, bizines asé, duanor bebsa asé, malamal yián tui ek elakattú elakate, ek zilattú arek zilat malamal loi zai fare, bebsa gori fare, to bát dua hái fare, to otoba gari solait fare, ze hono gari, otoba dheili mozuri ham gorit fare, kuli ham gorit fare, bát dua ze ene hon za. E suri dhahañti kiyá gore? Tolla illa kidnepkari dóri faille baijjaiyóre setta gori di felaiba, haramzadar bacca. Sorkaror gosá diba, zane mari no felaiyo. Fulicore hoiba na, na bole, tuáñrar thengot añára suma dim, bazi tuáñrar baf. Noile ítara ódde salan dibo ni, salan dite ziyóttu hoddin fore baire aijjibo, abar ham hala goribo de. Tóile ítare ki goriba de? Dóri mottor mari no felaiba. Dóri mottor ene thengor kobzi foijjonto haçi loi felaiba. Ekkán, ekkán, ekkán táa foribo, noile ite haçibo, ekkán alar futala. Hotá buijjó na? Átor kobzi foijjonto áto ekkán loi felaiba. Ekkán át, ekkán át, ekkán theng táa fan, kiyá bát dua hái fare fan, hono rohom theng ekkán haçi fare fan. Hotá buijjó? Tóile inti zetta átor kobzi edde, thengor kobzi ba guñça ene dama dodi loiyóre félai di felaiba, tarfore bendis gorí diyóre te hospital za bála óibo né. Hotá buijjó? Mari no felaiyo. Ar fulicore ena bolo, bazi tuáñra añárar baf, e indilla fua dóri ni bairi de, ar 5 lak, 3 lak, 4 lak dóri maincór te 1000 tiañ tuar de, ini hore faibo maincé tiañ. Hotá buijjó na? Duwa sori ba fañs cót zetto gorí felaiba, fua dóri ni ar bair no óibo. Hotá bazi átor theng haçi fela de Ruáingga. Hotá buijjó? Sorkar loi gom táiba, fulic loi gom táiba, fulicore sob somoi izzot goriba, ehteram goriba. Abar fulicor bútore hono honikiyo hala ham gore no saiyo, bazu kiyóre dóriyóre fondor moidde fokotot hát gorai di mani beg loi fela de. Saiyo, ibo no gore man. Einla goille iba direct CIC re hoi diba ba fulicor headquarter ot zanai diba, na buli ita hala ham gore. Fulic iba ye dóriyóre tiañ loi fela yián hoi diyo. Hotá buijjó? Fulicor gat át no tuillo, APBN or gat át no tuillo, hono bái ainde. Itarar bútore, APBN or bútore zara sekon moidde fokotot át tat golai di ki asé hon gori saiyóre uwa tiañ loi fela de, mobail loi fela de. Tarfore diyóre in loiyóre otoba tiañ nize no loi folana duanot zoma, folana duanot degó yián hoó de ibare lis gori felaiba. Lis gori boro sar ól asé de, dhoóñr dhoóñr ofisar asé de, itarare hoi diba. Na bolo sar, ita hala ham gore de hoi diba. Itara bodoli gori felaibo. Hotá buijjó? Saiyo, fulic tulicor gat át no tuliba. Hono fua dóroni, zine fuain kidnap gore, tiañ dabi gore, endilla kidnapkari fua dóroni faile, ene dóri mottor gosor gori ekkán theng haçi loi felaiba. Át ekkán haçi loi felaiba, ek theng ek hát táa fan. Mari no felaiba, hobordar. Hotá buijjó? Abar theng ziyán haçiba, át ziyán haçiba, kobzi foijjonto haçiba de. Haçiyóre ine kuare félai di felaiba. Halar futa lain. Eto kidnap gore né? Duwa sair gua zotta haçiba, ar no goribo hoto bazi. Fuain kidnap goille theng haçi fela, hoibo. Duwa sair gua zotta gori felaiba, ekbar bondo ói zaibo, fua dóra bondo ói zaibo, hala ham. Halar futa lain, ek za fua dóre, guri guri fuain kidnap gore, cúoror baiccol. Hotá buijjó? Tamam hózorat ókkole yián goró sai, muháiyam kemfot kissúdin fuain dóri fara do. Onora eduggún Ruáingga táite kidnepkari zibá fua dóri hoór, thiañ laiccé, ítare fulice loi kén zaigói farer. Edún Ruáingga, tuáñra zalmoris kainó biya? Fulicor átot foddurí buzó na bóle, osar onora nuaiccar fua dóri ni faile tuáñra fulicore hóbor kiyólla diba? Agottú baijja lac gorí félaiba. Íte fua dóijje de ene cíkar ukti loi théng ekka haçi félai diba. Gono fiça, gono fiçat bisar nái. Bazar gua fiça. Hotá buijjó né? Íba Ruáingga uggúa, gerami uggúa. Gura gura fuain kiyólla dóribo? Súço súço bacca, nabalek bacca ókkol dóri de kidnep gorí de fuain mari félar. Fuain inottú abar thiañ, baf mattú abar thiañ usól gorér. 2 lak, 5 lak, 7 lak, 10 lak. Éilla duwá tin házar tek fara théng haçiyére sámma gorí félo. Jannan tafan gorí, tarfore diyére bidiyo loi, bos bazar gua fiça. Hone maijjé bazar gua fiçat mori giyé, ki goríbo? Hotá buijjó né? Yá ziyólot dibo, ítare ziyólot dile hoddin fore zabin loiyóre íte neeli aizaibo yá. Íte judge court, high court gorí, asóri neeli aiyóre do hala ham íba goríbo de. Hotá buijjó né? Iín syndicate goijjá óibo somboboto. Syndicate no táile endilla ham ín gorí no fare. Endilla syndicate or manúic zetto dóri iyóre, kidnapkari zetto dóri baijja diba, ar théng haçi félaiba, hala ham íba no goríbo. Hotá buijjó? Saiyó, tuáñra sórkaror honó maincóre gat át no tuliba, ar fulic wagaira zará asé, APBn zará asé, ítarare somman goríba, izzot goríba, ehteram goríba. Hotá buijjó? Ar eçe sórkaror manúic zará asé, fulic APBn or bútore, eçe honikiyó honó abar thiañ thuañ hánne, tarfore diyóre sekot tekot dóijje fán goríyóre, mani bek ata de hodún asé bóle, íno hóbor fair añára, mani bek ata de hodún asé sekot. Mani bek atai thiañ 2-3 házar, 5 házar faile, 2-1 házar faile, loiyóre assé gorí mobailla tobailla hári loi laitte duñrai de. Notóba thiañ no loiyó, fólana duanot degói, hoó hoddé hodún asé. Ínoré, fulic únoré, boro ofisar asé, ítarare zanai diba na bóle, "Ó sar, ita hala ham goijjé. Hala ham mani attú edún thiañ loi félaiye, edún mobail loi félaiye." Éilla uggúa, duwá, tiwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, saiba, sai baade barbar dorhásto diba ebong ítar sóbi só neçot tuli diba. Honó fulic wagaira ba honó APBn éilla ham, hala ham íba goródde óile, maincóttu thiañ thuañ suladde óile, ziníc ín no saiba né? Ehón Awami Ligor amol nái, ín Awami Lig sórkaror amolot dhahati suri ín gorí faijjé de, sórkar íbar amolot ín no faribó, ehón ontorbortikalin sórkar. Hotá buijjó? Honó sur dhahaitor están nái. Ei rifuzi muháiyam kemfot eçe kidnap goríbo, maincóre dhahati goríbo. Etolla honó kidnapkari zodi dóri faijjó de óile age fulicore no diba. Age nizara baijja lac gorí félaiba. Lac gorí, tarfore bidiyo loi, tarfore sórkaror gosai diba na bóle, "Ó sar, ebar loi zon nai, ba sikitsa tikitsa gora foille gorón goi onora, furai giyé." Zane mari no félaiyo, hóbordar, honó maincóre zane maron dorhar nái. Ó endilla baijja, aza forinna gorí, tarfore sórkare di félaiba. Zane no mariba honó maincóre, zane no maijjó, hóbordar. Zane mari no félaiba. Éilla nojuwan ól, onora kafel ói, sóbbondi ói, mas 2 mac anik cúdu kidnapkari dóro. Mas 2 mac anik. Abar kidnapkari dóror buli hoi, eddol eddolore no maris beça. Tura to arek háiccot háraf. Uggúa uggúare maros. Hotá buijjós? Kidnapkari buli hoiyóre fólanar fuare, dosanar fuare hoiyóre tor boddin ekkán asé din unno sari sozar ko turare honó ekkán hotá hoiyó no fare. Óttu dhuilla gorí boi tákos abar, iyó somosya. Hotá buijjós né? Crime no goris. Turó bor bála no, uggúare uggúa maros, edde haros, haramzadar loi ziyó. Turó nabalek bacca, ó bazi kengori gola subi mari félar de sóba. Gola subi dórer, mari félar, tarfore karai félar. Cúdu thiañlla. Manúic inore zodi añára hoi, zun kidnapkari inore no maijjó, no dóijjo hoile, in bondo óibo niya? Tóile in bazar gua fiça zetto hoggúare dile, ó kidnapkari dóri dóri, át ekkán théng ekkán haçi loi félaile, azibon maincé sinibo. Ódo bazi tui be honnúa hote fua kidnap goitto de. Te endilla zetto sair fañs zon goille, ekkuare kidnap gora bondo ói zaibo, kidnap gora bondo ói zaibo. Guri guri nabalek bacca kene maincé endilla, ó bazi, manúic ruh kene illa háraf ói giyói, manúic kene illa háraf ói giyói. Jihalot agiyói duniyait. Afsus. Súço nabalek bacca, masum fuain, endilla masum gura fuain, inore zuddór moidanot to ducmonor fuarot no maitto hoiye na masum. Maiyafua ar masum bacca, bura manúic, zuddór moidanot to unore maron foijjonto niced. E zagat kafer ólor maiyafuain, bura manúic ar gura fuain, inore maron niced buli hoiye. Tóile e zagat e musolmanor guri guri fuain inore kidnap goredde, kidnap gori loizai maredde, itarar casti ki on dorhar? Etolla unore dóri faille, kidnapkari dóri faille, ene théng ekkánor kobza foijjonto, théngor surgira, ar át ekkánor, átor kobzi foijjonto haçiyóre lo. Ita age, agiyóre hundú no fare fán, bamar loi, dhan át tar ekko bad dua hái base fán. Ek théng ekkán luro giya ta fán. Hotá no buzó ya, ek théng ek át kobzi foijjonto haçi loi dur gorí felai do haramzada, ar gorí bini ho. Dua fañs óile bondó ói zaibo ham iba. Odin óile gura fua kidnap gore, odin óile sóñro bacca loi zagói, odin óile kidnap gorín ki? Fura social media aga guró giyé bazi. Eé? Fulic ólor táile maitto no dibo, dóitto no dibo, ó ziyólot dibo ni, ziyólot dile uite abar ódede zamin loi baire aijjibi. Abar goríbo hala ham iba. Dua fañs kuare zetto hótom gorí felaile ar no goríbo. Sóto obosta. Fan bazar, Kutufalong bazar, tarfor ar ki asé, ki bazar asé? Thenghali bazar. Thenghali bazar, Kutufalong bazar, Fan bazar. Inore tuáñra fara do. Nojuwan óle. 100 zon, 50 zonor dóre nojuwan sob bondi óiyore fara diyore, cúdu fua dóro ni dóri bade. E kidnapkari dóri bade, unore ekkuare bazar gua fire. Zindigit no gore fán. Zindigit no gore fán. Haramzadar bacca ól, ege za fua dóre, kidnap gore, fua dóre, kidnap gore. Manúic, osahai manúic ódin hoçé ki faibo ere? Eto boro oforad. Iba Ruáingga uggúa garami uggúa. Baijja cetta gorí felabi, fua ká kidnap goittó. Haramzadar bacca ól. Odin óile kidnap gore, odin óile kidnap gore, manúic mare. Maiya fua dóri loi zagói, gura fua dóri loi zagói. Rikcá salaibo, tor kine, tuáñr kine zani CNG salaibo, tomtom salaibo. Házar dhoilla ham asé, media haçibo, bad dua hái no fare né? E dhahaiti gorí bát há fore né? Haramzadar bacca ólottún. Ítar théngor surgira ekkán haçi felon asíl, átor kobzi uggúa haçi felon asíl. Íte fua kidnap goijjé de, íte garir uore boiccé, 1300 kinna video. Íte hoto boro bodmac. Íte aijjó mater de, íte aijjó mati faretto. Hotor gos sóba. Sóba, íte dut tut hotor uggúa 2 kezi dor óibo. Hotor duwa hotor ansa haramzadar bacca. Siyara suro sóba kaferor moto ki. Hotá no buzó, íte misá hotá hoiyé de, íte nuwa bole, nuwa refugee hamibar, nuwa refugee aijjó beça ítara, gar giyót de no za, gar bicót de no za, íte hotor gos yat baga hele no fure, íte siting, mittuk dukabas. Íte Ruáingga Tuáingga hoiyé de cíkai diyé fónla, íte hoto dikkar óibo no, otoba furan óibo. Hotor gos sóba, alar futalar fet hotor sóba. Ítar barali ba bair gorí no felaiyóre. Kidnapkari dóri faille, baral bair gorí felo. Haramzadar kidnapkari, gura gura fuain loi zele de kidnap goro cúoror bacca. Cúoror bacca ól, cúdu fua kidnap gorar tura din céc. Hé? Ei terrorist haramzadar bacca, sontrasi. Ei sur. Ítare dóri fela, ítare dóijje de ham nor, ítare hári gele no felar, garit killa tuille ítare. Haramzada. Haramzada ítare garit tuille. Te garit boiyonor ufojukto ni, te ítare to foñçar fai mari mari mogos nelai bade ítare foto foto sarhar gorí felon asíl. Gura gura fuain dóri dóri loi zai loi zai mari felodde beça. 2 lak, 3 lak, 1 lak tiañ dóre tiañ dabi gorer, tor bor dinda tiañ nai, cúoror bacca. Te ítar nola íte áñçi fari, nola sóñsi ki no fela, íte áñçi ar áñçi ore garit uçí faijje íte. Hotor gos sóba. Ítar gustoin haçi haçi loi ore kuttare hábon asíl. Cúoror bacca. Endilla aró hozon asé kidnap gorí, ítar to baijje hotá beggín bair gorí felai fure zaibo, íte misá hotá hoór. Cúoror fua. Misá kurdu habas. Kintu íte Kiristan bana hodún, ar hodún fua dóre, alar futa alain. Kiristanor ezon bastobayon goredde zun asé unore dóri felo. Dóri sesi fela. Cúoror bacca ól, mozlum Ruáinggare loi eto kéla kélabi. Kiristanor ezon bastobayon goredde bole lokkó lokkó tiañ loi Ruáinggar bútore todo de alar futa alai. Dui tin zonor sóbi eçe fáñcir rosi loi diyé. Tuai dóri ore mari fela unore, kutta ólore. Tuai dóri saf gorí. Gusto kuñirore hába unor. Cúoror fuain, ikká óile Kiristan, ikká óile en, ikká óile en kiri, Ruáinggare loi ar hotá kélabi. E Kiristanor faduri sontrasi ar Buddhistor thúgor. Uno foramorco gorí no Ruáinggare genocide gora baiye de Mog diye de Borma di. Kutta ól, kutta dhahaite Amerikar uore Allar gozob nazil ók. Sontrasi Amerika Allar gozobor ongco. Mozlumore loi eto kélos, cúoror bacca ól.